Malɛ. Kɛn ni mal kɔn gua̱thni diaal tin te kɔn thi̱n, ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ cä gua̱a̱mɛ jek kɛ cä baŋ ti jek kɛ bä lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ. Riet tin go̱o̱rɛ bä ruac kui̱diɛn, ɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Duɔ̱ɔ̱p in jek na rɔ̱kiɛn kɛ jɛ, kɛ jɛn zɛmɛn da̱a̱n ɛmɛni, kɛ bi na kulɛ kuɛn. Tëëkɛ wun ti ŋuan, ti wi̱i̱ ɛn go̱o̱ri ni ciek, mi gua̱a̱, mi dee ciek cieŋ, mi dee maar nhɔk kɛn a gaan, maar kɛ ŋu kɛ ŋu, kiɛ mi dee ciëŋdä la̱t ala ciek ɛ ciek. Wi̱i̱ ɛ nyɛr ti ŋuan bä kiɛ wi̱i̱ ɛmɛn kɛ go̱o̱r an cɔw mi gua̱a̱, mi dee a muk suul kɛ jɛ, ti dee a tɔ lɛt kɛ rɔ̱kiɛn. Lakin kɛn ti ti yar kɛ kɛ, dup tin jek na rɔ̱kiɛn kɛ kɛ, mi wä na wä kuɛn run. Nyɛr tin thuɔɔk, tin la cual kɛ home girls. Ci kɛn cɔw, tin thuɔɔk ci kɛn kɛ jek. Wuni tin go̱o̱r kɛ nyɛr ɛ tɔ bä, ci kɛn nyɛr ɛ tɔn, ci kɛn kɛ luäŋ kɛ mi jek kɛn kɛ. Kɛ kɛn, te kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱l, te kɛn wuɔth muɔ̱ɔ̱n ti go̱o̱l. Gua̱th nyuurikiɛn, gua̱th muaŋnikiɛn, gua̱th kuan ti cam kɛn kɛ, gua̱th tin nyuur kɛn thi̱n. Ci nyɛr ɛ tɔ̱ ci kɛn wä thi̱n. Mi cikɛ wä, bikɛ cu wä rum kɛ nyɛr ti la nyɛr rɛɛk. Tin cia mɛn ci mi. Mi cikɛ wä rum kɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱ ni, bikɛ rɔ wä bɛc. Kɛ kɛn nyɛr ɛ tɔ̱, lap kɛn nyɛr ti balaŋ. Ti ci raan guɔp dee ci yi̱r ɛ gua̱a̱. Math pi̱w ti gɔw. Math kɔaŋdɛ mi tɔɔt gua̱a̱. Kä cam mi kuän mi thuɔ̱k. I̱ yɔ mi cia kɛ nɛn kɛ nyɛr tɔ̱ ba kɔn ɛ lo̱k kɛ balaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn ɛ lo̱k kɛ balaŋ ɛlɔ̱ŋ, bi wut cu luat kɛ nyam, bikɛ rɔ̱kiɛn cu go̱r kodi. Te kɛn kɛ gua̱a̱ kɛl mi röm kɛn thi̱n. Dɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ la kɛn wee nyuth thi̱n kɛ thiaŋ ɛn mäth kɛn kɛ kɔaŋ tin gɔw, kɔaŋ rɛɛk. Yɔ mi cikɛ jek kä bikɛ rɔ cu go̱r. Ɛ ram mi jek i̱ gua̱a̱mɔ, deri expect i̱ bɛ cieŋ wä lɛl i̱di kɛ ta̱a̱ ɛn go̱o̱ri. Ɛ gua̱a̱mɔ bi wut cu end up kɛ jɛn nyamɔ, kä bi nyamɔ cu end up kɛ jɛn wut ɛmɔni. Bi kɛn cu kuën kɛ kuën ɛn gua̱a̱, ɛn expensive ɛn gua̱a̱. Bɛ tuɔɔk. Nyɛr tin tiɛni tin dee tɔ̱tɔ̱ kulɛ lat tin go̱o̱r wuni kɛ ci wuni lɛ rom kɛ ko̱ kɛn tɛni kɛn cäŋ. Ti lɔɔmɛ ti barbar dhok dhok gönɛnɛ. Ti la ker ji̱n kɛ run waŋ bi ca cieŋdan kɛ bi thɔl bi kuɔrɔ waŋ bi thal. Bi kɛ la ni kɛ run waŋ bi mith bi nuɔr bi nuɔr bɔ duel gɔrä. Bɔ bu tim duel gɔrä yɛ bɔ luny yɛ bɔ nuɔr ji̱n bi tɔ̱ɔ̱c. Ŋän ɔ bɔ ɛn ni kɛn a bɔ kodi. Bɔ rom ni kɛn kɛ dhɔl tin tiɛni tin te rɛ area kä kiɛ tin te rɛ hɛlɛ kä. Bi kɛn kɛ cu jek kɛ kɛn bi cua go̱o̱rkiɛn tämɛ ni bikɛ ŋar mɛ ni ba kɛ cu ruet. Ci nyɛrɛ tɔ̱ ci kɛn dho̱r ci kɛn kɛ lɛn a jek. Kɛ gua̱th tin ci wä ni wal kɛn nyɛrɛ tɔ̱ kɛ la go̱o̱r kɛ tɔ̱ni la wuni a jiɛ ni piny bikɛ wä ni cäŋ. Bikɛ ni kɛ wä ni kɛn nyɛ duel gɔ̱rä ti tiɛni tɔ̱tɔ̱ni ti dee raan bä nyuur cäŋ tɛ ti kɔ̱kiɛn derɛ bä guäc. Duŋni ɔ te ca päl. Ci na pek kɛ nyɛr tin rom kɛ ji̱ gua̱a̱th ɛ rom na thi̱n. Ala kuën min gɔaa kɛ jɛ kä min jiäk kɛ jɛ. A gua̱th thi̱n jek yɛ rɔ thi̱n. Gɔaa jɛ ki ciekdu thi̱n, gɔaa jɛ ki cɔwdu thi̱n. Kä cɔwdu mi wi̱i̱ jɛ gua̱th kuaani. Derɛ ben guic i̱ cɛ bi ben yɔ̱ŋ kuan. Mi bi wä go̱o̱r kɛ nyɛr kɔ̱kiɛn gua̱a̱th kuaani. Guic inɔ kä nyamɔ mi wi̱c jek kä Pirimit kä Juba. Gua̱a̱th ɛn cia math kuaŋ thi̱n yɛn itin te kä high levels. Cia nyuur gua̱a̱th dan cia nyɛr rɔ̱ cia kɔ jek. Deri ɛ ben guic dee a nyamɔ dee ben nyuur cäŋ. Ɛ bi min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ bä la̱t. La̱rä ni yo̱o̱ gua̱a̱th ɛn jek i̱ ciek thi̱n. Jɛn bum ni jɛn alɔŋɔ gua̱a̱th tuɔɔk yɛn jek thi̱n ɛ bia rɔ go̱o̱r bia kulɔ cop kä kuën. Jɛn gua̱a̱th rikä.